Khutbetna tawh i muak Kha Siangtho Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni i biakinn sung i et ciangin ah, etlawm mahmah tampi tak om in ah, pakte ahi zongin ah, a diakin ah hiah i song box nihte bang a mukha nai lo i om leh na en to leuteh, etlawm mahmah in ah, maw tawh aw i zak dan zong nuam zaw kha dingin ah om hang. Tua sangin ah a etlawm zaw pen hih biakinn sungah nang nong tuta nong nuihmai siusiau mahmah etlawm penpen hi. Kei in etlawm hong sa hi lo in ah, Topa in etlawm hong sa mahmah ding hi cih tua pulak nuam ing. Tuni hih bangin ah hun manpha ka ngahkhak manin ah lungdam ing. Pasian i hong lahthak ci mawk lehang, tu sung tengah hong lahthak thu zong om in ah, tua zong genkal ding zong ngak lai in ah, nuntakpih dia Pasian hong piak ahih manin ah, kei zong a gen zong siam lo ding ahi zongin ah, i vekpi in ah tha la khawm in ah, kihanthawn khawmkhawm leng ci in ah hong zawn nuam masa ing. I bulletin tungah i muh mah bangin ah, sunmang hong piapa Jesu pai in cih thulu dingin ah guan in ah a kikum khawm nuam hi hang. I nuntakna pen tun lungdam in ah den ciang heh vatvat thei mawk hi ve. Biakinn ah kikhawm in ah tha ngah mahmah in ah, Pasian itna zong khansan, inn i tun ciang i han khawng suak leuleu e. Mi nih lah hi lo, khat bek mah, i lungsim lah khat bek mah hi napi in, den a nuam tun heh, den a heh tun nuam, kilumlet thim thum kawikawi in ah, pautang zangah a kinei khat bang, bangci thei hiam cih leh, nupite biakinn ah antan thunget a pai uh teh, pai nawn dah hen hong ci uh teh hangsan lua ci mawk e. Tua pen biakinn le inn kikal ah bang piang man hiam? Maw tawh bang piang man hiam? Tua man tuni in bang hangin ah tua bangin ah ei kia, ei ngiat mah tun biakinn sungah i vekpi a nui siusiau in kuamah gensia peuhmah lo in ah, tha zong ngah in, Pasian mah lungngai ah i om mah bangin i inn ah zong tua ci leng nak nop ding hi ven. Tua man tuni in ah bang i kisam a tua teng biakinn le inn ah, maw tawh, tua hi kei leh pulpit tungah siate thudik mahmah, mundang ah thudik lo mahmah cih khawng a om leh zong tua zong lam khat hi pah in cin. Tua thu kikum in ah Jesu pai ni ci in ah hong zawn phapha nuam hi ing. Lai Siangtho ka sim ma in ah, hiah i lungsim sung pen galphual hi in ah, tua galphual ah Kha Siangtho le dawimangpa i ngaihsutnate hong lut pahpah hi. Ngaihsutna hoih lo hong lut ciangin dawi tawh kipawl, a sia peuhmah tawh kipawlte dawimangpa ngaihsutna aman hong thunthun, hong guangguang hi in ah, tua langkhat ah khuavak tawh kipawl, thu a pha khempeuh tawh a kipawlte Kha Siangtho i ngaihsutna amah hong guanguan hi in ah, tuate gel i khen siam loh tak ciangin khatvei le nuam in ah, a nuam kim lai heh vat zel in ah, tua bang dan a i om theihna tua hang hi kha ding hi cih ngaihsun kawm in ah Lai Siangtho mun nih khawng sim in ah kikum khawm ni. Philippi a lian 4 a neu 8na, Philippi a lian 4 a neu 8na, TDB sung panin ah, sanggamte aw, a tawpna ah ka hong gen nop thu in, a hoih le a phattak thute tawh na lungsim uh na kidimsak un. Tuate in a man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtakhuai thute ahi hi. Korintu nihna a lian 10 a neu 5na zong sim nuam ing. Korintu nihna a lian 10 a neu 5na, Pasian theihna langdo in kipilsaknate khempeuh ka phelkhia uh a, Khrist thu a mang dingin ngaihsutna khempeuh salin ka kai uh hi. Tu zingsang in ah ka deih deuh in ah, a pha khempeuh, thu a pha khempeuh tawh i lungsim kidimsak ding cih leh, a Lai Siangtho nihna sunga Khrist thu a mang dingin ah ngaihsutna khempeuh salin ah ka kai uh hi, ka ngaihsutna pen en uk ding ci-in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah Jesu pen nau bangin ah pai ding ci-in ah i thulu om mah bangin ah a gengen nuam hi. Nau a kipai ciang gil sungah kipai a, tua leh en Jesu pai ding hi leng koi tengah pai ding hi a leh, gil sung mah a maw, maw tawh koi teng hi ding hiam? Den a i Lai Siangtho simin bel i lungsim ngaihsutna sungah pai ding ci-in ah hong gen leh a kilawm sa ing. Tua ahih manin lungsim ngaihsutna tawh kisai in ah i theihtheihsa zong hi in cin, a yong nga pa, maw tawh i sen, i lungsim theihtheihna nam nga teng gen nuam masa ing. I pumpi in ah theihtheihna a neih mah bangin ah i lungsim ahih kei leh i kha in ah zong tua theihtheihnate nei in, den a khangnote in ah la hong sak mah bangin ah, A tang khatna bang ci hiam cih leh na kha bil tawh ngai mah dih ve ci-in ah kha bil a om lam tua lai in ah hong gen hi. Tua ahih manin ah i theihtheihna sungah a masa in ah kha bil hi. I zakna, sunglam pan zakna, tunglam pan zakna hi lo in ah sunglam pan, a pua pan hi lo in sunglam pan zakna hi. Johan a lian 5 a neu 30na sungah bang ci hiam cih leh Topa Jesu in ah kei thu guakin bangmah ka hih thei kei hi. Ka zak bangin thu ka khen hi ci-in ah aman a zak, a zakna, hih a pau kawmkawm in za ahihna, na a sep kawmkawm in za ahihnate hong gen in ah a gingkhia bebua za hi lo in sunglam pan a zakna, sunglam bil tawh zana, a za ahihna hong gen hi. En Lai Siangtho tawh a ki, Lai Siangtho thu a kizaih video-te i et ciangin ah Mosi tangthu bang hi leh Pasian a hopih dingte zin, kek khawng kia in ah van khawng ging in ah a un mahmah khetin Mosi aw ci-in a gen lualua dan ei zong Pasian aw a kiza ding sa thei hi hang. Tua hi kei leh Jesu tui a kiphum laitakin vantung pan aw khat hong ging in ah Pasian aw ci-in ah hong ging hi. En tua dan ding sa in ah a pua pan a khat hong ging ding, a lamdang deuh khat, a un duadua khat hong ging ding dan ngaihsun in ah tua na hi sam lo in ah i sunga Pasian in kha hong pia in ah tua i kha sunga theihtheihna ah Pasian in bil khat hong pia in ah tua bil tawh zak ding na hi gige hi. Den lam ciangin ah gensuk lai lehang i vekin ah i zak khitna tampi tak om ding phawk ding hi hang. Tua banah zakna bil a om mah bangin ah muhna mit zong om in ah kha mit zong sunglam pana muhna hi. A om lopi khat, a om lopi ka cih ciang mit tawh muh lo a a om lopi, mit tawh muh a a om lona khat muh theihna pen sunglam bil tawh muhna hi. Sunglam mit tawh muhna hi. Mangmuhna a lian 1 a neu 9 panin ah sim lehang John in ah bang ci hiam cih leh Topa ni-in kha sungah ka om hi. Ka nunglamah pengkul bangin aw ngaih mahmah khat ka za hi. Na muh teng laizial tung khatah gelh inla pawlpi sagih tungah khak in hong ci hi ci. Hih tengah nungzui John in ah na muh teng gelh in ci-in ah hong gen ci-in ah gen in ah tua pen bang sungah mu hiam cih leh kha sungah ka om laitakin Pasian in na khat hong lak ve aw ci hi. Kha sunga muh theihna a om lam hong gen hi. Tua ahih manin ah hih i sungah Jesu Khazih i pai nading pen a khaici hong kituh masak ding kisam in ah tua khaici hong kituhna pen den in ah i zakna tawh ci hi. I ci le sa bil tawh i zak ciangin ah hih lam za in hih lam lengkhia ziauziau in ah tua hi kei leh en i zak sunsun pen mite adingin ah ngaihsutsak kha in ah a hiang hih i sunga bil taktak tawh za in i sungtawng hong zensuk a a om takteh tua in ah Pasian upna hong khangsak in ah Pasian hong umsak hi. Tua khit tak ciangin tua i zakna bek hi lo in ah i kha mit tawh Pasian hong lak a i muh theih tak ciangin ah tua i upna pen hong kiphungvuh semsem in ah hong kip semsem in ah hong kho semsem hi. Tua khit ciangin ah a thumna lungsim theihtheihna i a thumna i sense khat bang hiam cih leh mind ci-in ah ngaihsutna hi. I lungsim ngaihsutna hi. Luka a lian 2 a neu 19na ah Mary in hih thute kemcing gige in a lungtangah a ngaihsunsun hi ci hi. Hih i lungtang sunga i ngaihsutsutna, i om muana i gelgelte, tuate zong i lungtang i, ahih kei leh lam khat pan gen leng i kha i sense khat hi-in ah tua tawh ngaihsutsutna zong ci hi. Tua khitteh a dang khat bang ci lai hiam cih leh utna. I lungsim sungah kikham thei lo zah donga ut velval, hong phu velval cih pen utna hi-in ah Mangte in ah will, sandah kici in ah. Tua tengah et genteh theih pak dingin ah Sawltak a lian 19 a neu 21na sungah Paul in bang ci hiam cih leh hihte khempeuh a pian khit nungin Paul in Makedonia le Akhaia ah nawkin Jerusalem ah pai ding a khensat hi. Amah in tua lai ka tun khit ciangin Rome ah zong ka hawh kul hi, ci hi. Hih i lungsim sungah utna in ah dena za, mu, ngaihsunsun, tua khit ciang tua in bang sem hiam cih leh utna hong guan in ah a kikham thei nawn lo utna hong guan in ah tua in bang ciang tunsak hiam cih leh khensatna khat ciang hong tunsak hi. Tua in ah khensatna hong hi in ah Tua khensatna khitte khensat i hih manin sempah nai lo in bangci i kam panin pulak khiakhia, pulak khiakhia, mawtaw pulak khiakhia in ah hong gahkhia hi. Tua khit tak ciangin a tawpna a sen ngana bang om hiam cih leh lungsim sukkhakna, emotion, feeling cihte hong om in ah, tua tengah tua emotion, lungsim sukkhakna a om takteh gamtatna in ah hong zuikhia hi. Kumpite Masa a lian 21 a neu 5na sungah, Kumpite Masa a lian 21 a neu 5na sungah Ahab kumpipa nuntakna kimu thei in ah bangci hiam cih leh, a zi Jezebel sung tumin, bang hanga maimial na hi hiam? Bang dinga an ne lo na hi hiam? Ci-in a dong hi. Ahab kumpipa in ah a inn venga lo deih mahmah in ah, a hiang tua lo lei ding a cih leh a lo neipa in phal lo. Deih lua cih taka deih ahih man heh lua in ah, mate, khansa lua in ah, tuhun pau leng khansa lua mahmah ahih man an nangawn a nek thadah. An kilui napi in um nuam lo, ne nuam lo. Tua ahih manin ah tua a lungsim khansa, lungsim sukkhakna nasia lua ta ahih manin ah bangmah ne nuam lo, semkhia nuam lo in ah om hi. Tua ahih man hih i lungsim theihtheihna sen nga teng a banban in ah a pai ciangin ah suakkhia in ah muh theih khat a hong omkhia cih pen i theihsa hi. Gentehna pakin ah tuni bang Sia Awnpi in ah mai kal ni nga ni ciangin ah mopawi ding in ah hong gel, hong tangkokhia in ah, mawtaw, i lawp mahmah thu khat hi. Khangnote in la hong sa in ah, ngai ngam keng ei ci mawk ahih teh, amau bel mopawi bawl nai lo ding ahi ve maw. Ngai ngam lo ahih ciangin ah, mate, a ngai ngam ta khat in ah mopawi hong bawl ta ding. Za, mu, ngaihsunsun, ut, khensat, gengen, pulaklak, kikham zo nawn lo phial ah. Tua ciangin ah hong piangkhia, mawtaw hong piangkhia. Tua teng i lungsim theihna Pasian hong piak hi in ah, mi kim in ah i neih lungsim theihtheihna nga teng hi ci-in ah hong gen nuam masa ing. Tu-in ah pai den ah, Jesu Khazih pai ding i cih tak ciangin ah paina ah kal thum om hi. Zato siamahte in tel mahmah ding, naupaina tawh kisai in ah amau khen thum in ah khen in ah, hih tengah zong en khen thum in ah khen thei hi leng, kilawm hi. Tua man den in ah kong gen mah bang, i lungsim pen, i lungsim ngaihsutna sung pen galphual hi in ah, galphual ka cih tak ciang i lungsim sungah hih bang dan a, bang a screen a siang mahmah khat om hi. Hih tua pen i suahpih hi in ah, i pian lim a kipan in ah a siang sitset khat, bangmah a kiguang nai lo, bangmah a kikui nai lo, a lia a siang sitset khat tawh a suakkhiate hi hang. A hiang tua suakkhia in ah pi hang in ah tun i om muan in ah i lungsim ngaihsutna sungah hih a siang sitset a kang tungah thu a hoih ahi zongin a sia ahi zong hong suaksuak, hong suaksuak ahi ve. Tua hong suaksuak teng pen a thupi ah bang thupi hiam cih leh tua hong suak pen koi panin ah hong pai hiam? I lungsim ngaihsutna pen lengla a hau mahmah lungsim ngaihsutna hi. Tu laitakin hih tengah na om kawmin zong lengla hong hawh ding ahi ve. Thudang na ngaihsunsun dingin, nang zong na vakkhia zel dingin, tua pen hih i lungsim ngaihsutna sungah na a kisemsem hi zen ahi ve. Tua ahih man hih i lungsim ngaihsutna sungah screen a kangpi khat om in, hih a kang tungah hua panin ah bang projector tawh i kap phei penpen a suak mah bangin ah, tua a suakkhia pen a tom pakin a gen leng, a tawm penin, projector nih om hi. Khat pen dawimangpa projector hi in ah, khat pen Kha Siangtho i projector ahi hi. Tua ahih manin tua pana koi teng pana hong kap phei hiam? Kha Siangtho a tawh hong kap phei leh a hoih, a dik, thuman, hong hehnem ding, lam hong lak ding, tha hong pia ding thute hong kikap phei ding a, lungkiat nading, khasiat nading, thangpaih nading, nungtolh nading, a tawpna kisihbawl nop nading nangawn hong suah leh tua pen dawimangpa kiang pan hi ngeingei hi ci-in ah i phawk dingin ah ut hang. Tua ahih man tua thu nih ngaihsun kawmsa in ah a kal masa ahi, naupaina a kal masa, mawtaw pa, nau neihna tawh kisai themkhat gen lehang, Kha Siangtho tung pan ahih kei leh dawimangpa tung panin ah khaici hong pai thei hi. Tua ahih manin ah tua na sunglam a bil, na sunglam bil tawh na zak penpen Pasian kiang pan ahih leh khaici manpha hi in ah, dawimangpa kiang pan ahih leh siatna hong tun khaici hi pah hi. Tua bek tham lo in ah, na sunglama mit tawh, ahih kei leh tua na sunglama tua screen tungah a sia hong kikap ciangin dawimangpa kiang pan hi in, a pha hong kikap ciangin, a pha na muh ciangin tua pen Pasian Kha Siangtho kiang pan hi. Tua ahih man tuate hong om takteh nang na sungah kemin khol na hih manin nang pen bang a kipanta na hiam cih leh naupai a kipanta hi teh. Pasian kiang pan ahih leh khaici hoih naupai kipan in ah, dawimangpa kiang pan ahih leh launa khaici kipanta. Pasian kiang pan ahih leh upna khaici kipanta. Maw, tua upna khaici kipanta, tua tawh a kalsuan toto hi hang. A kal nihna ah gaita. Tua i gaina sungah dena i gen ciat nga teng tun khen nih ah a khen kik hi hang in ah, hih i gaina sungah, naupaina hun sungah, maw taw, kuansawng hun sungah bangteng om hiam cih dena i gen, i lungsim, i ngaihsutna, i mind, maw taw, i mind om in ah, tua in ah bang hi hiam cih leh dena kal khatna sunga khaici hong kituh i zak le i muh thu teng pen tua in ngaihsunsun, eknel haihai, ngaihsunsun in ah, hih teng san pen dena i lasak mah bangin ah, Topa sungah bang hi a, Pasian thu sun le zan ah a ngaihsunsun mite mi nuamsa hi i cih pen tua mun lian hi. Tua ahih manin hih tengah i lungsim sunga, maw taw, i sunga, i kha sunga Pasian hong piak ngaihsutna tawh Pasian thu mah ngaihsun kikkik, ahih kei leh tua ei tunga hong kituh khaici pawlkhat a dingin ah thusia launa ngaihsun kikkik ahih man bangci ding, lau semsem, lau semsem, lungkia semsem. Ahi hang Kha Siangtho kiang pana hong pai hi leh lungkiat huai dinmun hi ta leh lametna om semsem, upna khang semsem, kip semsem in ah tua tawh i ngaihsutsutna pen hi. Tua pen bang tawh kibang hiam cih leh naupai ciangin nau a cidam nading, nu a cidam nadingin zatui zatang tuamtuam kine a, thaza a kisap mah bangin ah tua thuhoih thumanphate ngaihsunsun a, eknel hai banga Pasian thute, Pasian hopihnate i haihaina pen i Pasian hong piak khaici a khangcing theih nadingin ah vitamin-te a piapia hi hang. Tua ciangin ah dena i gen sandah utna, tua utna om in ah sawtveipi tak ngaihsunsun a i hih takteh sepnopna, bawlnopna, utna lungsim hong hi in ah, tua Pasian i hong hopihna kammal khat, Pasian i hong lah vision khat pen tu-in ah nang ngaihsunsun, ngaihsunsun ta na hih manin tua Pasian a pen nang zong sang thei ta in, Pasian a hong hi nawn loin nang a hong suak ta. Nang a hong suak ka cih ciang Pasian le nang pen deihna kibang ta, utna kibang ta, sandah kibang ta in ah tun a suakkhia thei dektak dinga a kalom ta, na kam tawh a pulak khiakhia ta. Tua ahih man a sentawpna ah bang hiam cih leh emotion, i khansa theihna hong hi in ah tun bang hi ta. Tua na ngaihsutsut pen tun na lungsimah utna le khensatna, kam tawh pulak khiatnate hong om ta in ah, tun tua lungsim sukkhakna sungah hong om ta in, tua in thuak zo nawn lo ahih man a pua ah hong kilangkhia ta. Mite in hong theihpih ta. Nau bang hi leh nau in hong tuan ta in ah, nau a pai na hih lam kithei mahmah ta in ah hong suak ding semkhia ta ding hi ta. A sentawpna ah nau suah hun hi ta in ah, a hun a cin takteh tua nau pen, tua na sunga na pai pen hong suakkhia ding hi. A hun a cin ka cih tak ciangin ah, a sia na pai leh a hun cinteh a sia hong suakkhia ding. A pha na pai leh a hun cinteh a pha hong suakkhia ding hi. Tua ahih man den ah i pai i khaici pen thupi a, tua ahih man i pai ding pen thudang hi lo in ah Jesu Khazih mah pai ding hi hang. Ei mi tampi om hi hang. Mi tampi in ah i lawmte tawh i kimuh ciangin ah gen ding thuhoih zong om in ah thusia zong om hi. Ahi hang a tamzaw nang le nang na kisit pha lecin tun na lawm khat tawh, na it mahmah na lawm tawh na kimuh ciangin thusia gen masa na hiam, thupha gen masa na hiam? Tua in bang hong khensat ding hiam cih leh nang bang pai cih pen hi pah hi. Nang i pai pen na kam pan hong paikhia ding, nang i pai pen na khut in semkhia ding hi. Tua ahih manin ah i lungsim ah thusia i pai leh i kam pan zong tua mah paikhia pai in ah i khut in zong tua mah sem pah hi. Tua ahih manin i pai ding pen thudang hi masa lo in ah, maw taw, Pasian pai ding hi hang. Jesu Khazih pai ding hi hang. Lawmzan nitak no lam thau a gingnate thupi masa lo in ah, lawm tu zingsang ka Lai Siangtho sim thanak ngai ngei. Tuate a pai masa dingte hi hang. Mihing pen a lausa a om tingteng lel hi hang. Lau thu khong gengen ta kei leng a kilau khin lel hi. Ahi zongin ah launa pai lo in ah upna pai ding hi hang. Launa le upna pen a kilehbulh sitset hi in ah, tua ahih manin ah upna pai ding. Upna hong piapa le a kicingsakpa Jesu Khazih pai den ding ci in ah gen nuam hi hang. Hih thu i gen ciangin a kitel mahmah Abraham nuntakna ah kitel cihtakin kitel in ah Abraham nuntakna en ding hi hang. Abraham pen upna i pa ci in ah i vekpi a i theihsa hi. Den a i gen mate theihtheihna nga teng zang in ah aman upna pai in ah tapa a suahkhiatna thu themcik khat i gen lai ding in ah hong zawn nuam ing. Piancil a lian 12 na sungah Abraham in ah Pasian aw za in ah, tua tengah Pasian in bang ci hiam cih leh Piancil a lian 12 a neu 2-na ah, nang minam lianpi kong suaksak ding a, thupha kong pia ding hi. Na min ka liansak ding a, nang thupha khat na hi ding hi, ci in ah Pasian in ah Abraham hopih hi. Pasian kiang pan a hong pai aw peuhmah in ah nang pen lemlam teh, nang pen thanem lua teh cihte om ngei lo hi. Thapiakna vive hi pah hi. Gideon Pasian a hopih tak ciangin ah lau a, a bupa pen a thahat a vanglianpa aw ci in ah Pasian hopih in ah, Abraham zong minam lianpi in kong bawl ding ci in ah Abraham adingin lawphuai mahmah thu khat hi pah hi. Tua pen Abraham kum 75 a phak laitak hi in ah Pasian hopih hi. Piancil a lian 12 sung sim leng Abraham in khatvei a zak ziau pen up cihtakin a um in ah sem pai in ah Pasian cih bangin ah a gam panin hong paikhia pah lenlen hi. Tua zawh kum 11 pha, minam lian suak nai lo, kum 11 sung ngak khin ta. Ei bang hi leng phunphun pian ta ding. Piancil a lian 15-na sung hong tung in ah, a neu 5-na ah, a neu 5-na ah, a lian 15 a neu 5-na ah, amah a pualamah paikhiatpih a, vante ento in, vante ento in, na sim zo hiam, aksite sim in, ci-a, tua ciangin ama kiangah, na suan le khakte tua bang hi ding hi, ci hi. Pasian in vantung ento en, aksi simsak, aksi i sim ngei tam thei lo, sim lehang, aksi tante nen leucin sim lehang tam semsem tawh kibang ahi ve, kisim zo lo in. Abraham in zong sim zo lo. Tua le Pasian na suan le khakte tua zah pha ding hi ci in ah Pasian in ah lak. Piancil 12-na ah a aw bek tawh gen in ah tun a lim tawh lak ta. A neu 6-na a tun takteh Abraham in Topa um a, amah in tua pen thumaanna in simsak hi. Abraham in um ci ziau. Vai siang peuhmah aman um ziau e. Naupang vai. Ei bel um, up ding haksa sa mahmah. Mate, lauhuai khat om leh um baih sim tham. Mate, Pasian thu le lamet nading thu hi leh up ding haksa sa mahmah. Abraham bel um ziau. Khai leh, Piancil a lian 15 a neu 1-na ah leh pai kik lehang, a neu 1-na bang ci hiam cih leh, hih khit ciangin mangmuhna tawh Topa kammal Abraham tungah tung a, ci in ah gen hi. Mangmuhna tawh ci in ah i hilhciante ah mang sungah maw, mang sungah maw khat ci in ah, Manglai in ah bel in a vision ci in ah, vision sungah Pasian in ah a lah hi. Inn pua pusuak a vantung a en, hih ci le sa mit tawh a en hi lo in ah, a kha mit tawh a etsak ahi ve, vision ci ahih manin ah. Tua ahih man Pasian in ah Abraham i lungsim screen sungah vantung lak in ah aksite simsak hi. Pasian in ah Abraham musak in ah, tua ahih manin Abraham in a zak bek tawh Pasian um napi, tun Pasian lak in a upna pen kip semsem, kho semsem. Aw, Pasian in tuma kum 11 lai-ah hong cih pen a cih takpi hi ei. Tun a cil a, a aw bek tawh, a kam bek tawh hong ci hang, tun a lim tawh hong lak ta hi ci-in Abraham upna pen kip cihtakin ah kip in ah kho mahmah ta hi. Abraham in ah tua upna pen pai in ah, aw, Pasian in ah kei minam lian a hong bawl ding, Hua galte va sim dingin, zo dingin, tua teng uk ding hi lo. Kei sung tektek pana tua minam pen hong piangkhia ding ci-in ah Abraham in um hi. Tun Abraham Pasian um in ah ama sungah bang kipan ta, upna nau pai ta in ah Pasian pen a pai hi ta. Pasian kammal pen aman pai in ah aksi a muh sialin ka suan le ka khakte a tam dan ding ci-in aman tua tawh tha la in a upna pen nisim in ah khangto, khangtosak hi. Tun a mai, a ngaihsutna pen koi bangin ah zang hiam cih themcik khat en lai lehang. Tua a ngaihsutna ah Pasian gen thute aman ngaihsunsun in ah, Roma a lian 4 a neu 21na, Roma a lian 4 a neu 21, 19na ah Abraham pen a pumpi nate hoih nawn lo, Sarah zong a sul pen a keu hi ta, naubu kizang thei nawn lo ci-in a neu 19 a gen. 20na ah tua hi napi Pasian kamciam tawh kisai-in uplahna hangin hoi lo, a upna khauhzaw in Pasian minthanna a pia zo hi. Abraham pen a ci le sa amah pen teek ta, a zi zong a nau neih theih nading a sulte na keu khin ta. A hiang Abraham in a upna hoisak lo ci ei. Bang hang hiam cih leh uplohna tawh nau tolh thei hi. Pasian in ah upna hong guan, i sungah sunmang hong guan. Pasian sunmang hong guan, lametna hong guan. A hiang a kumte hong paito, hong sawtto semsem. I ngaihsut banga hong pian loh teh en bangci um nawn lo. Um nawn lo i hih man bangci, tua i nau neih pen tolh ta. A suah hun tung nai lo a tolh ahih manin Pasian minthang lo, en zong hamphatna nei lo. Tua ahih man Abraham in tua Pasian i piak, a sunga a pai, Pasian koih upna pen bang tawh lenkip hiam cih leh up tintenna tawh lenkip in ah a ci a nite en lo ci. Tua ciangin ah Abraham pen tua bang danin ah a upna a lenkip bek hi lo in amah Pasian cih pen ut ngiat, a kam tawh zong hong pulak ngiat, koi-ah a pulakna kilang hiam cih leh tun kum 11 ngak khin, a dang kum 13 ngak beh lai. Kum 24 sung ngak ta. Ama pian kum, kum 99 pha ta. Tua laitakin ah Pasian in ah hopih kik in ah Piancil a lian 17 a neu 5na sungah, nang Abram hong kici nawn kei ding hi, na min Abraham ahi ding hi. Nang panin minam tampi ka piangsak ding hi. Pasian in ci in ah, Abraham in zong tua pen upna tawh len ahih manin, amau nupa zong a min uh tawh, a min thak uh tawh hong kisam ta in ah, Abraham i a khiatna pen mi tampite pa ci in ah a khiatna thei hi hang. Tua ahih manin mopawi khat ah pai in ah, mate, bang a thusate a om takteh, e pu, Abraham nang pai ta maw? Hi lo, kei ka min Abraham hi ta. Mate, kei minam tampite pa hi ta. Hi maw? Tua leh nang ta bangzah nei? Taktakin ci leng, hi de mate. Taktakin ci leng nei nai lo. Ahi hang, Pasian in ci ven. Mate. Tua ahih manin ah aman Pasian i a cih ni a kipanin ama min pen a innsung bek ahi lo, a paipaina kei mi tampite pa hi ta ci in ah, tua a lunggulhna Pasian i piak khaici, Pasian i piak a sunga a pai pen aman a kam tawh hong pulak khia ta. Hong pulak khia ta. Yonggi Cho i laibu a sim kha ngeite in thei ni in ah, aman khatvei thu ngenngen in ah, tutphah sabuai kisam lua mahmah ahih man thu ngenngen in ah, Pasian in ah hong pia ing ei ci. Lungdam ko. Amen a cihte a mai tutphah sabuai na om lo. Ahi hang Pasian in pia khin ci aman theih man nei ta ing ei ci kipsak. Nipi ni biakinn a hun zang. Tutphah sabuai dolsing tawh kibawl a hoih penpente ka nei ta hi ci a pulak, a pawlpi mite zong lungdam lua, kikhop tuah teh, siapa tutphah sabuaite en ding. Pawlpi mite in zui pah lenlen. Aman nei ta ing a ci mawk ahih ciang, hong zui kei un ka zuau hi ci leh la, a thugen ki-um nawn lo ding. Zuisak. Lam tawntung a lungsim sungah thu ngen, Topa bang cih ding. Nangman neite nong cih ken genkhia, tun hi a en ding pai. Pai in ah, inn a tunte tutphah sabuai na om lo ahih man siapa in bang ci. Tua tutphah sabuaite maw, gai laitak, pai laitak ing, suakkhia nai lo, ci-in a gen hi ci. Abraham zong tua lian, tapa nei ta, Pasian in nei teh, ci man nei ing. Topan nei teh a cih leh ken nei. Topan dam teh a cih leh kei dam. Topan sem thei teh a cih leh sem thei. Topan dam teh hong cin kei dam hi ngei cia gen, a hiang gawl bang tak le la lai. A hiang Pasian hong damsak cih na up leh hong dam ding ahi ve. Maw tawh hong dam ding. Bang hang ci ngam ka hiam cih leh kim le paam a kikhel hang Pasian kikhel lo ahi ve. Teci ka panzel khat hong gen ning inah, 18 kum inah, maw tawh Pasian a hehpihna tawh i sangah zin hong tung inah, tuate tungtawn inah ken damna khat ngah inah tua pen khuahun kikhel cianga gawlnat buk vei dam, natna pen dam ka hi ve. Tua masiah pen kum khatin khuahun a kikhel le a tawm pen nih vei ta, na in zatui ne inah dam zel. A hiang tua kipanin khuahun a kikhel hang Pasian kikhel kei ei cih hong telsak inah tua damna Pasian hong pia. Tun 22 hi ta. Kum 5 sung khuahun a kikhel hang buk vei tawh kei buai lo. Khuahun kikhel a gawl hong thak pian leh tuisa dawn ding, paikhia, khuahun a kikhel hang, a ka Pasian kikhel lo hi, kei gawlnatna tawh kisai lo hi, hawlkhia ding hiang. A hiang aman pen hong veh zel ding ahi ve, a upna a kiam nai hiam uh, hong veh zel ding, gawl khawng tak nuam ding, a hiang tua hun teh hun pe lo ding. En bel bang ci, ka gawl tak pian ei. Khuahun kikhel ahih ciang tua mah ding hi a cin, hual khamkham hi ve maw, hual khamkham ahih manin. Amah pen a tha bang dah zawzen ding. Inah tua pipi a hong om. Tua ahih maninah khuahun a kikhel hang Pasian kikhel lo. Pasian i sunga hong piak upna khaici amah i pai pen pulak khia ding, gen khia zel ding hi hang. Tua cianginah lungsim sukkhakna tawh kisai. Inah hiah Piancil ma a lian 17 a neu 10na, Piancil a lian 17 a neu 10, a neu 23na sungah Pasian in Abraham tungah bang gen hiam cih leh, tua kipaninah nang a kipan na inn sunga om pasal khempeuh pen a vun atsak ding hi teh ci-inah Pasian inah gen. Piancil a lian 17 a neu 10 a gen. A neu 23na Abraham in zong sem pah inah semsuk pah ziau. Tua ahih maninah hih tengah a kal ngana pen bang, Pasian i cih um, i lungsim sungah ngaihsunsun, ei a suaksak Pasian hong cih pen ei a hi ta. Tua ahih man tun bang ci, sepkhiat hun hi ta ahih man Abraham inah Pasian cih pen semkhia hi. Tua man tuma kum 10 lai, kum 20 lai-in Pasian in tua bang hong ci hi. Kei tua bang suak ding Pasian hong ci hi. Pasian in sunmang hong pia hi. Pasian vision hong pia hi. Tuma kum 20 lai-in cih pen thupi mahmah a. Tua sangin a thupi lai zaw pen bang om hiam cih leh, tua vision tawh kisai inah Pasian in tun bang hong ci hiam? Tua vision tawh kisai in tua ngimna, Pasian in ngimna ka tun nangin tun ka kalsuan ding pen bang hiam? Cih pen thupi kan lai hi. Tua man Pasian mihing ei teng khempeuh hong bawl ciangin a val khat zong om lo. Pasian in ngimna tawh hong bawl. Ngimna tawh hong bawl ahih man tua Pasian ngimna i tun nading ei hih pan pai inah, tua ngimna Pasian hong koihsak ngimna, note siat nading hi lo, na phattuam nading uh, maw tawh, na hoih zawk nading uh, keiman a hoih geelna ka neihte kei bekin ka thei, no thei nai lo. Tua in tua Pasian ama geelna pen ei hong lak inah tua lampi ah hong khakha, hong khakha inah, tua ciang i tun nang a kisam upna hong guan inah, maw tawh, upna hong guan, lametna hong guan, a hun zui-in ama hopihna awnemte hong zasak, a hun zui-in visionte hong ngahsak inah, tua tungtawn en tua upna khaicite khangsak pungsak inah phungvuh zel inah, tua tawh tua ngimna ciang a kalsuan dinga Pasian inah mihing khat ciat tua lamtawna hong koih hi. A hiang pawlkhat in ei ut thu inah sem inah, ei ut thu in kalsuan inah, tua ngimna Pasian hong piak i sunmangte nangawn mangngilh ta inah i om takteh, i leitung nuntakna bang bei hel zen inah, tua Pasian hong koih ngimna tangtung man loin i nuntakna bei hi. Tua man Pasian tawh tonkhawm inah, Pasian hong piak sunmang pen Pasian mah tawh paikhawm in, tua tawh paikhawm inah, tua Pasian i sunga hong piak, amah tawh i kilawmtak theih nadia hong piak, i kha sunga hong piak ayong teng mah zang inah, tua tawh kalsuan leng, a hun a cin ciang inah Pasian inah na hong sem teltel ding hi. Pasian inah Abraham hopih inah, tua Pasian hopihna Abraham in um. Pasian i lah vision pen Abraham in en en, en en, a tha a nem ciang amah tha kipia tawm zel. Pasian i ngaihsutna pen Abraham ama ngaihsutna suah. Pasian kammal pen Abraham in ama a bangin ah a pulak hi a. Tua man hih Pasian kammal, a nungta Pasian kammal i sim ciangin ah zong lot ngah a sim ciang bek hi lo in ah ei a a suah dong i sim ding hi. Hih kammal ei a hong suakin i sim takteh a kammal tungtawnin ah i paukhiat ciang tua kammal in vangliatna nei. Thei a lot ngahna tawh i cih ciang bek hi lo in ei a suakin ah tua ciangin ah simkhia ding hi hang. Tun Abraham i nuntakna ah haksatna tua kikal in ah kum 25 sung ngak toto in ah buaina, upna laihuan tamveipi, zetna tamveipi tak tuak ta leh a hun a cin ciangin Pasian in tapa pia in ah Isaac hong suak hi. Ei hoihsak hun ciang hi lo, Pasian hoih a sak hun ciang. En bel hoihsa pahpah, ngaklah pahpah. Ahi hang Pasian in hun nai kei va aw. Tawmvei na ngak lai o, ci-in ah Pasian i hoihsak hun ciangin ah Pasian in ah na hong sem hi. Piancil a lian 21 a neu 1na ah, Piancil a lian 21 a neu 1na ah, Topa in a gensa bangin Sarah tungah thukhual mahmah a, Topa in a ciamsa pen Sarah adingin a hihsak hi, ci. Topa in thukhual mahmah ci ei. Tua ahih man kam hong ciampa pen thukhual ahih manin ciampel lo. A neu 2na ah, Piancil 21 a neu 2na ah, Sarah gai-a Abraham a teek nungpi-in Pasian in amah a ciam hun lianin tapa khat a neisak hi. A ciam hun lianin neisak hi. Pasian pen a zekai ding tawh a kibat hang, Pasian lam panin a ciam hun lian, Pasian hoihsak hun lian. Mihing Abraham lampang panin ah ama ci le sa tawh lametna a om laiteng Pasian in sem lo. Amau nupa kilungtuakin ci le sa tawh hanciamin Abraham in ta a neih zawh laiteng Pasian in tua pen hi kei mah ci teitei. Abraham teek ta in Sarah i nau neih theihna khempeuh zong a om nawn loh teh Pasian in tun kei kipan thei ta hi ngei ci-in ah Pasian kipan in ah na lamdang hong bawl hi. En bel bangci, kisapna i neih tak ciangin ah bangci, Topa sum kisam ing hong pia o. Tua ciang hileh kicing Pasian in thei, hong piak dan ding lampi thei. En pen tua pan tawm beh lah bangci, ka sanggamte zong tua tengah om sam a Topa a lungsim uh na lawng in. Ci-in ah Pasian hong piak nading lampi pen Pasian hilh hi ve. Pasian in thei hi. Pasian in tua mi tua pa tung panin ah, en mi tung pan i lamet ciang Pasian lametna nei lai na hih leh tawmvei na ngak lai o. Mate, lametna om nawn kei ei Topa, ka lamet khempeuh bei ei. Tun beem hi tai ngei i cih takteh Pasian in bangci, tun kei kipan thei tai ngei ci-in ah Pasian in ah na hong sem hi gige hi. Tuni-in ah hih tua thupiang teng mataw i gensuk i etsuk tak ciangin ah mi adingin ah zong i ngaihsun kha ding a, Abraham adingin ah zong i ngaihsun kha ding a, ahih kei leh na lianpi sep nading, mi lianpipi suah theih nading bekin ah i ngaihsun kha ding a, ahi hang hih thu i a-yong ngapa khempeuh i zat nading pen thu neu pen panin thu lian pen dongah kizang thei hi. A tawpna lam dingin ah ei nuntakna i zat zia ding gentehna khat tawh gen nuam ing. Gentehna in nang tuni biakinn ah kikhawm in ah tung baih pian. Tua leh mi damdam hong tungtung in ah na lawm na it mahmah khat a tutna en phei a na nuihsat siasua leh amah na nui lo. Aman hong nuihsan kik lo. A hian leh het lo ahi ve. Tua hong nuihsat kik loh takteh bang om pah ziahziah, na lungsim sungah thu hong phul pah ziahziah ei. Khat pen Satan kiang pan hong phul pah ziahziah, tua in bangci, na lawm in nang hong nuak ahi ve. Mate, aman lawm dang nei ta hi ven. Ahih kei leh nunga na kampau khialh pen tun hong nuak ta hi. Mataw, a hoih lo kammal vive. Tua ahih kei leh nang ngaihsunsun hun tawntung siate a thugen ngai zo nawn lo bangci, na lawm in bang ci ei tam, kei hong mukhial ei tam, bang hong ci ei tam. Tua ahih kei leh ka lawm in tu sung teng bang kisuantakna nei ei tam. Mate, tua teng ngaihsun, ngaihsun, phamawh kei ei. Hong hopih nop kei, ken zong hopih lo ding. Nuihsan nawn kei lo ning. Hun man ciang zong hopih bek kei ning. Cia na ngaihsut kawmkal ah hun hong man in ah, hun mante bangci, tua na lawm pen gel vingveng in a ciah suak. Nang zong phadawm ei, ka muh nop loh mah hi ven ci-in ah. Tua kipan na lawm tawh na kizopna pen bangci, kitat ta, man ta, bei ta. Tua bang dan veve mah tangthu kibang veve. Nang tua na lungsim sungah, na ngaihsutna sungah dawimangpa mun pia loin Pasian Kha Siangtho mun pia lecin tua na lawm tawh na kizopna pen a dang khat hong suak ding. Tangthu dang khat hong suak ding. Bang hi ding? Nang na lungsim, "Aw Topa, ka lawm it mahmah hi ven, ko a kihoho hi a, bang hang tuni hong ho lo ai tam? Bang lungkhamna nei ai tam?" Cin na lungsim sungah na dong lecin Pasian in na lungsim sungah hong gen hi. "Aw, amah maw, tu kal sung teng a van gik mahmah khat om in ah, nang cih thadah kei nangawn hong telkhial hi ei. Mate, kei Pasian in kei hong it nawn lo hi inteh," ci-a a khansa laitak hi in ah. Tua ahih ciangin hun man ciang pai inla, nohset inla, "Lawm aw, ken hong phawk kai maw? Pasian in zong hong it ai maw? Nang a dia thu hong ngetngetsak kai maw?" Ci-in ah nohset in ci-a Pasian hong sawl khat teltel ding hi. Tua ahih man tua i lawmte tawh kizopna bek nangawn ah tua thu hoih lo lam hong sunsun, ngaihsutna hoih lo hong sun a, mate, tua hi kei a tawpna takteh lim hoih lo tuamtuam hong guan. I lawmte tawh kizopna nangawn ah tua dawimangpa i project tha panin kilaksak lehang, nidangah a hoih lo gamtatnate ahi zongin, tua hi kei leh i lawm in ah hong mudah a, mi kiangah hong gensiat suaisuaina khawng, hong gensia hi lo napi in i lungsim sungah bawltawm in ah hong suak dandan ding hi. Ahi hang tua mun pen Kha Siangtho ki-uksak in ah hi lehang, i lawmte tawh i kizopna nangawn hong senpi zaw ngelngel ding hi. Tua man mi khempeuh i vekpi in ah tua kha sungah Pasian in ah ayong nga pate hong pia in ah, tua tawh sem ah a kalsuan ding in ah Pasian in hong deih hi. En tua pen a nei lo kisa kha thei ding hi hang, nei hi hang. Tua ayong khempeuh pen ei a hi in ah i zat dan i siam loh man hi. Khat veivei teh thu pen ahi lopi, a piang lo ding tengteng, a piang lo ding danin ngaihsunsun in ah, gentehna in ah, i gamvai bang hih ci suak leh en bang cih ding, i an nek ding om nawn lo ding hi ven, i zat ding sum zong om nawn lo ding, ci-in ah pawlkhat bang a khasiat lawh bang om thei liang ding hi. Ahi hang tua pen a piang hi loin lungkiatna, khasiatna le lametbeina pen galpa kiang pan hi in ah, ahi hang Pasian Kha Siangtho kiang pan thu ngenin ama aw ngai in ah, thu ngenin ama hong lah vision i et takteh tua bang hi lo in ah lametna hi-in, lopa hing tawh kibangin Pasian in ah lametna vive hong guan hi. Tua man tunin tua ayong nga pa teng nang a uk ding hi teh, na lungsim sungah mi muhdahna siatna hong lul e, lungsim ngaihsutna aw, Pasian thu ngaihsun in. Dawimangpa tawh kipawl thute ngaihsun kei in, Pasian tawh kipawl thute bek ngaihsun in. Ka lungsim kha aw, Topa phat in, Topa biabia in. Nang hih na pumpi lungsim teng Pasian adingin zangin, tua sungah midang hehnate sang Pasian mah pai-in, Jesu Khazih mah pai-in, Jesu Khazih lungsim na pai tak ciangin, tuate na kam pan hong phulkhia in ah, mi in hong nang nuihsan in hong kinuihsat lo hang, na nawn lo ding hi. Hong kihopih kik lo hang, na se lo ding hi. Tua lo a dawimangpa a teng i pai tak ciangin, ei hopih pen hong kihopih lo teh i koi teng hiam khat na in an kam nangawn lim lo thei hi. Tuate kul zenzen lo in ah dawimangpa mun piak, mun pia lo in ah, den a i Lai Siangtho sim Philippi a lian 4 a neu 8na sungah a pha thute, ahih kei leh Kha Siangtho kiang pan a hong pai ngaihsutna teng bek ngaih tawh i lungsim kidimsak ding cih tua i phawk ding ut hang. A pha tawh, a pha i cih ciangin Jesu bek pha, Pasian bek hoih, Kha Siangtho bek hoih, a dangte hoih kei. Tua bek tawh i lungsim kidimsak in ah, i lungsim sung thu a phate tawh kidimsak ding hi hang. Korin nihna a lian 10 a neu 5na sungah zong, Khrist thu a mang dingin ka ngaihsutna khempeuh uh sila in ah ka kai hi. ZSV sungah bel sila kaih bangin ka kai hi. Tua man i lungsim ngaihsutna pen, ama ngaihsut ding pen en gel tawm thei i ta ve leh. Thusia a ngaihsut leh, ei nang tuate ngaihsun lo ding, amah ei sila i manin. Thupha bek ngaihsun o cin a ngaihsut ding en pia ding hi hang. Tua man i lungsim pen hih Pasian kammalte tawh siansuah in, phatna late tawh siansuah in ah, i lungsim siangthosakin Khrist thu a mang dingin ah kai ding hi hang. Tua ahih man Jesu thu mah sungah kidiah in, tua ciangin ah Jesu mah ngaihsunsun lungngaingai in, gentehna in ze-etna, haksatna, buaina i tuah leh, Topa Jesu hi leh, Topa aw, nang hih haksatna koici ngaihsut na hiam? Nang koici phut sawm na hiam? Kei kia inah phu zo keng, nang tawh phukhawm ni. Aman ama ngaihsutna hong guan inah a lungsim hong guan dinga, tua tawh i nisim a gualzo nuntakna le Pasian hong piak sunmangte a hun lopi in hong tolh lo inah Jesu Khazih na paina hangin tua Pasian in nang hong piak sunmang nau bangin hong suak inah a gualzo khawm dingte hi hang. Mimal kim Topan thupha hong pia ta hen.